Tatou tapuai i le Atua. Le Atua e, ua ia te oe le viiga e faia ma le faalologo i Siona. E avatua lava ia te oe le mea na tauto ai le faafofoga tatalo e, e oo atu ia te oe tagata uma lava. Ua e faaee i le tausaga le palealii o lou agalelei, o ou ala ua tautulu ai mea lololo. O mea lelei uma e foaifuaina mai, atoa ma meaalofa uma e atoatoa ona lelei, mai luga lava ia. E alu ifo mai le Tama o le Malamalama, e le o ia te ia se mea faaletumau, po o sina liliu itiiti. Se o tatou tatalo. Agaga Paia e, lo matou fesoasoani sili. O le malamalama e atoatoa ma sulufai i ai le tagata mafatia. Se i e afio mai i o matou loto uma nei, a o matou faataunuu i le tapuaiga e faia mai i le loto faatuatua faamaoni. Afio ifo i loto o ou tagata tapuai o lenei foi aso. Ia iloa ona vivii atu ia te oe ma le loto atoa, ma fai ma ou viiga le loto ua salamo. Afio maia, se e afio mai lava Agaga Paia e, ma fesootai mai i o matou loto uma nei. Ua matou uluai valaau atu lava, e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, a o le Alii o le Eteveni. Amene. Tatou viia le Atua i Lona viiga e 208. 208, le viiga o le Atua. Thank. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi filifilia mo lenei aso sa, ua aumaia le faasinoala a le Ekalesia mai le Feagaiga Fou, Efeso lona mataupu e 5, ae ou te faitauina le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 14. Faafofoga maia i le faitauina o Afioga Paia a le Atua. O lenei, ia faaoao outou i le Atua, faapei o le fanau pele, ma ia savavali i le alofa, faapei o Keriso foi na ia alofa mai iā i tatou, ua na foai mai foi e ia iā te ia mo i tatou. O le taulaga ma le togiola i le Atua o le mea manogi lea, a o le faitaaga ma amio leaga uma, po o le manumanu foi, aua ne i taua lava ia te outou e pei ona tatau i e ua paia. O le anovale foi ma le tautala i upu faatauvaa ma le faaulaula, o mea ia e le tatau, a o le faafetai e lelei lava lea. Aua ua outou iloa lenei mea, o se faitaaga, po o se fai amio leaga, po o se manumanu, o le ifo i tupua lava lea. O le maua e i latou o se tofi i le Malo o Keriso ma le Atua. Aua ne i faaseseina outou e se tasi i upu faatauvaa, aua o mea ia e oo mai ai le toasa o le Atua i e faalogotata. O lenei, aua ne i faatasi outou ma i latou, aua sa outou pouliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii. Ina savavali ia e pei o e ua malamalama, aua o le fua o le malamalama o le agalelei uma lava lea, ma le amiotonu, ma le faamaoni. Ia suesue outou pe se a se mea e fiafia i ai le Alii. Aua foi tou te amio faatasi ma le galuega le aoga a le pouliuli, ae lelei ona outou aumai ia mea i le malamalama, aua o mea ua faia faalilolilo e i latou, ua mataga lava ona tautalatala i ai. A o mea uma lava ua aumai i le malamalama, ua faaalia. O mea uma foi e faaalia o le malamalama lea. O le mea lea ua fai mai ai, Ala ia oe e moe na, ma e tulai mai i e ua oti, ona faamalamalama mai lea o Keriso ia te oe. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faalogo i Lana Afioga Paia, a ia tumau ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua e, o lau afio o le malamalama ma le alofa. O le Alii la ua afio o le ola manuia ma le gasologa o mea uma. Ua matou faasifo atu o lenei aso sa e faafoi o lou lava viiga e tatau ai, aua ua taunuu faamoemoega o lena vaiaso sa. O le uta ma le tai na feagai ma ou tagata, o le i ai aiga ma sailiga manuia i galuega faapea aoaoga a le fanau. Faafetai tele le Atua, ua matou faatuatua i lau afio ma lou alofa tunoa, ua tino ai manatunatuga ma fuafuaga fai a le tagata. Faafetai ua manuia o matou matua matutua i le i ai aiga, maota o gasegase ma nofoaga o lo o tausia faapitoa ai i latou. Ua e alofaina foi le saili fofo atu o le tagata mafatia i lau afio, ua aumaia auala filemu e foia ai ia tiga e ala i alii ma tamaitai fomai. A o vailaau ua e saunia i latou na e tuuina i ai le poto ma le atamai, ua fai lea ma ala o au faamalologa i le ola mafatia o lau fanau. Faafetai foi i manuia faasoa o le vaiaso ua tagolima ma tausia ai lo matou ola o aso uma. Faafetai tele i le atamai ma le poto ua e tuuina i le tagata e atiae ma faia mea tatau mo lona ola. Ua fai foi ma gasologa lelei ma faiva o aso taitasi. Faafetai tele lo matou Atua, aua ua matou aulia mai lenei vaitau taua O le kalena a le Ekalesia e ala i le Ativeni, ua matou faamanatuina ai le suluia o le lalolagi i le malamalama e ala iā Iesu Keriso o le a fanau mai. O suiga o le tau ma le oo mai o au faamanuiaga, ua mafai ona fesootai atu i lo matou siosiomaga, ua avea lava lea ma faamalosi i o matou tino ma agaga. Ua matou mautinoa ai lou tuulafoaiina o i matou e ala i lou alofa tausi mai. Faafetai i le ola ma le malosi ua e aumai, ua mafai ona matou tetee malosi i le fili ma ana mailei, aua ua tele ina matou pauu ai i ia faaosoosoga o aso uma. Faafetai i lau Tusi Paia ua maua ai le faasinoga tonu o matou ala. Faafetai i lou Agaga Paia ua musuia o matou loto i faaiuga lelei e ao ona matou faia. Faafetai i lou soifua Keriso, o le faataitaiga sili mo i matou o aso uma, aua na e soifua mo i matou tagata agasala, aemaise lou toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, ua avea ma faamoemoega lelei mo le tagata faatuatua. Ia tumau i lau afio lou viiga nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Ua matou faatoese lava le Alii e, ina ua avea le malamalama ua matou maua, ua matou le iloa ai lau afio. Ua saua ma le iloa ai le tagata ona tausi le va nofo lelei ma le fetausiai, ina ua manatu i lea lava iloa itiiti. Ua avea se malamalama ua matou maua, ua faailoa ai lo matou sao i mea ua matou vaivai ai, ma faatuputeleina ai le fevaevaea'i ma pau maualalo ai i faaosoosoga a le fili. Se i e faamagalo lo matou ola faamaualuga, le tautala pepelo ma le alofa, laveaiina i matou mai le faia pea le leaga, ma faatupuna ai pea lo matou mafatia o aso uma. Ua matou fiafia e tuuaia le leaga, e faataunuu ai a matou fuafuaga leaga, a o ia mea uma ua faia lava ma le iloa. Se i e faamagalo mai ia matou tagata agasala, le Alii e, afai ua lapelapea la matou tautua i lau afio, se i e faatonu mai i ala faigofie, ina ia maua le nofo fealofani ma le nofo lelei o lau fanau. O ia mea uma, faatasi ma mea uma ua faia ma le iloa, faamagalo mai, ma ia ui magalo i le toto ma le tino o Keriso, lo matou Alii ma le Faaola. Ua matou tatalo foi se i e aumaia le loto maualalo e mafai ai ona matou faia o lou finagalo. Le Atua e, laveaiina i matou i taimi e faasausili ai o matou manatu. Ua tatalo foi ina ia e aumaia ia i matou le malamalama ma le iloa, e faaeteete ai i matou i faaiuga mo le nofo lelei o tagata uma. A o feagai le lalolagi ma mafatiaga eseese, o faamai, o taua ma fevaevaeaiga, o mala faalenatura, o le sailiga o le pule ma le malosi. Se i e faamalamalamaina le pogisa ua ola ai pea ou tagata, se i e saunia o ituaso fiafia, e fai ma saolotoga o le tagata mafatia, e vaavaai atu ai i lau afio ma lou malamalama, e maua i ai le filemu o lau fanau mafatia. Alofaina fanau ma lo latou taumafai i aoga, ia avea pea ma e faatuatuaina i aiga, nuu, ekalesia ma le atunuu i taleni ua e foai mo i latou. Faamanuia ma laveaiina fanau ai fualaau ma vailaau oona, pe afai ua sese ai o latou ala. Tatalo mo e o saili togafiti i atunuu e mamao, ia i ai lou mana laveai i a latou sailiga. Faamanuia i tama fanau o aitaumalele i atunuu mamao, o feagai ma galuega o taaloga, o aoaoga ma e o tapenaina mo lau feau ma le galuega, faapea foi i totonu o vaegaau o le Malo i so o se tafa o le lalolagi. Ia i ai lou mana laveai i faalavelave ma mea e tutupu faafuasei, o ai o feagai ma faanoanoaga, ona o mafutaga motusia talu le oti, ia i ai lau faamafanafanaga i loto mafatia o lau fanau. Faamanuia si o matou atunuu i Samoa i Sasae ma Sisifo, i ana faigamalo, i ona taitai, ma so o se auaunaga mo le manuia o tagata uma. Le Atua e, se i alofaina le misiona talai a lau Ekalesia i so o se atunuu. Ia malutia e ou aao alofa lau aufaigaluega i so o se ala, mo le manuia o lau galuega talai. Faamanuia i tama o le Ekalesia i faiva ma tiute eseese o lo o galulue mo le manuia o lau feau ma le talalelei. O i latou foi o galulue mo le galuega faaleleia a le Ekalesia, ia i ai lau faamanuia. Tatalo mo tama fanau a le Ekalesia o aotauina i Samoa ma atunuu e mamao, se i e fesoasoaniina a latou taumafaiga, ina ia iu manuia ma faaaogaina mo oe ma lou finagalo i le lumanai. Le Atua e, se i e alofa ma laveaina lau fanau mai faalavelave ma mea e tutupu o le ola, a o matou i ai i le Etiveni o le faamanatuina o le pepe o le Kerisimasi. E le o fiafiaga e ala i ava oona ma nisi mea e tosina ai o matou manao, a ia faataua lo matou ola tuuina atu mo oe ma lou finagalo, e pei foi ona laugaina e tupulaga talavou a le Pulega e ala i le 3 aso o le Kerisimasi ua amatalia mo lenei tausaga. Ia agalelei la au afio i le faamoemoe i lona amataina ma le faaiuga, ma ia tele ai pea se viiga mo lau afio. O le feau ma galuega aemaise o aoaoga a fanau o faatalitali mai o lenei vaiaso, ia aualiitia e lau afio mea uma i lou alofa. A matou faalogologo i lau folafola, tatala o matou loto, ia manino la matou faalogo, pe se a lou finagalo faaalia mo i matou. O a matou talosaga ia, faatasi ma manatu lilo o lau fanau, e ala ia Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le a tatou viia atu i le Atua i le pese e 152. Thank. o le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o lenei foi aso sa i le fuaiupu e 8 o le tusi o Efeso e 5 sa faitauina. Ua sa outou pouliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii. Ina savavali ia pei o e ua malamalama. Ua sa outou pouliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii. Ina savavali ia pei o e ua malamalama. O lo o autu manatu o lenei aso sa lona tolu o le Eteveni, ola i le malamalama. Ola i le malamalama. O le ola i le malamalama, o le ola lea i le finagalo o le Atua ma le soifua faapaiaina. Ua leai se mea e natia pe nanaina i le soifuaga galue, a ua fai afioga a le Alii o Iesu e taitai manatu ma le loto e oo i mafaufauga e faia ai galuega. E faavae galuega i le alofa faale-Atua, ua ama ai manatu i le fai o galuega ina ia tauia, a ua faavae i le Atua ma Lona finagalo le faataunuuina o tiute. O le tagata ua matua i le faatuatua, e fiafia e foai ma le loto malie i manuia o le Atua ua ia te ia, ina ia ola ai nisi. Ua le faapito le loto mo ia ma e ua fiafia i ai, a ua faasalafa le alofa ma aafia ai tagata uma, e oo lava ia i latou e faifili mai. Ua laugatasia uma i lana vaai ma ona manatu alofa le faatuaoia. E faapea le soifua o Samoa ina ua taunuu atu vaalotu ma le talalelei ia Iesu i le atunuu, sa augofie ai aiga e foai mea sa faapelepele i ai, ona o le manatu i le Atua ma Lana galuega. Ua oo mai lava i nei aso lea alofa ua tausia ai le aufaigaluega ma o latou aiga i nuu ma afioaga o le atunuu, e oo lava i le oo atu o le Ekalesia a le Alii i atunuu uma o le lalolagi, ua nopiai ai tagata o lo tatou atunuu, ua faia pea lea tautua e o tatou tagata mo le aufaigaluega ma o latou aiga. O le agaga ua tuufaasolo mai i augatupulaga uma o le atunuu, ina ua uluai suluia i le malamalama o le talalelei ia Keriso le Alii Toetu. O le faaaoao i le Atua, o se amioga e faia e le tagata ua liliuina i le malamalama o le Atua. Ua valaauina ai le Ekalesia i Efeso, ia faataitai i le Atua ma Lona alofa e alofaina ai tagata. Ua faaauauina ai le feau mai le mataupu e 4, ia tea ma outou upu faafiufiu uma lava, ma le lotoa, ma le ita, ma le leotele, ma le upu faaleaga, atoa ma le loto leaga uma lava. A ia outou feagaleleiai, ia femutimutivaleai lo outou alofa, ia fefaamagaloai outou, faapei ona faamagaloina outou e le Atua ia Keriso. O le tuua o ia amioga i le manatu o le aposetolo, o le faasaga faamaoni atu lea i le Atua. O le faaaoao i le Atua ma Lona alofa, ua maua lea i le loto faamagalo ma le savavali i le olaga faa-Keriso, e le manatu faapito, ae tuuina atu le ola ia ola ai nisi. O se amioga e maua ai le galulue faatasi o le Ekalesia. Ua fautuaina ai e Paulo tagata o Efeso, ia outou loto maulalo ma agamalu ma onosai. Ia outou faapalepale le tasi i le tasi i le alofa. Ia taumafaia e outou ona taofi o le lotogatasi i la le agaga i le noataga o le filemu, ua valaauina ai e ua i le Ekalesia a le Alii, ia galulue mo le lelei o tagata uma, ae le o le manatu o le tagata lava ia i ona aiatatau faatagata ola ma lona saolotoga, ma le manatua ai uso vaivai ma isi tagata ua i totonu o le Ekalesia. O le ola i le malamalama, o le faaali atu lea o le alofa faale-Atua ma le soifuaga faa-Keriso, ia ola ai nisi. E ao ai i tagata o le tino o Keriso ua avea ma fanau a le Atua, ona faaalia atu lea olaga moni i o latou olaga le alofa o le Atua faatama i lana fanau ma lona aiga. O lea alofa na leiloa ina ua agasala le tagata, peitai ua faia e Iesu le Atua liutino tagata le leleiga i lona soifua ma fausia lona tino le Ekalesia e fai ma ana misiona le talai Atua o lea talalelei. O le alofa ua atoatoa ua faailoa mai e le mana o le Agaga Paia i le ausoo ina ua usitai atu i le faatonuga a le Matai, ia le tuua Ierusalema, seia latou maua le meaalofa na folafolaina. Sa loto tetele ai e tuua mea uma ua fiafia i ai, a ua tulai ma o e talai atu lea alofa o le Atua ua tutusa ai tagata uma. O le ola foi i le malamalama, e le faia ai amioga faalilolilo ma amioga leaga uma lava. O amioga ua tuua ina ua liliuina i le malamalama o le talalelei. E ola ai le tane ma le fafine e faataua lo la va faaleulugalii e fausia le aiga. O se iunite taua ua foafoa faatasi ai ma le Atua i le fanauina o tagata po o le fanauina o fanau. Ua fautuaina ai le leaga o le mulilua, o amioga faapouliuli ua natia i le va o le tane ma le fafine, a ia paia le Atua i le soifua o le tane ma le fafine. E ala i le soifua faamaoni i lo la va faaleulugalii. Ua faapea foi le taua o le ola mama o fanau. Ia paia le Atua i olaga o alii ma tamaitai e le i faaipoipo. O le faitaaga ma le anovale, o le manumanu ma le tautala i upu faatauvaa, o se amioga ua ola ai pea i le pogisa. Ua aumaia ai le taua o le tausia o le loto, ia le losilosi pe tuuinanau, e puea ai faaosoosoga, pau atu ai i le faia o amioga mataga. O lea foi na lapataiina ai e Iesu le motu o tagata i amioga a Farisai ma tusiupu, aua e alu ae mai le loto o le tagata o le manatu leaga, o le faitaaga, o le gaoi, o le fasioti tagata, o le mulilua, o le manumanu, o le amio leaga, o le pepelo, o le mataituga, o le mataua, o upu faaleaga, o le faamaualuga, o le le mafaufau. Fetalai atu ai Iesu i le motu o tagata, ina ia teena le manatu faafia amiotonu o Farisai ma tusiupu, Ua latou faaleaoga i le finagalo o le Atua, ae pulu naunau i tagata ina ia usitai ma tausia a latou lava Tulafono o le olaga mama. Ua tali atu ai Iesu ia i latou ma faataua le mea ua tausia i le loto, aua o le mea e alu i totonu o le loto o le tagata, ua le faaleagaina ai le tagata. Peitai o le mea ua sau i fafo ma le loto, ua leaga ai tagata. O le ala foi lea o le toe polili atu e le aposetolo i tagata le taua o le talalelei o le Malo o le Atua. O le talalelei o le malamalama ua liliuina lo latou ola agasala i le manuia, ina ua faamagaloina i tatou uma i le soifua paia o Iesu lo tatou Alii. O le ola manumanu ua faaalia ai le manatu faapito ma le vaai ifo o le tagata lava ia ia te ia. Ua le vaai atu i isi e fesoasoani, ina ua tuuina le faamuamua a le tagata ia te ia lava. Ua faamatalaina ai e le aposetolo lea amioga o se ifo i tupua. E i ai foi nisi o e ulu atu i fale ma faasese i fafine valelea ua mafatia i agasala, o e ua taitaieseina e tuinanau eseese, ua aoaoina e le aunoa, ae le aumafai ona oo ina iloa lelei o le upu moni, faapei o Yani ma ia Meri, e na tetee atu ia Mose, e faapea foi i latou ia ona tetee atu i le upu moni. O tagata ua loto leaga, o e ua le faamaoni la le faatuatua, o e ua faafoliga i le olaga lelei, a ua le faapeaina, ina ua taofi i aoaoga sese a i latou ua fai ma faiaoga o amioga le tatau. Ua latou toso i tagata i le malaia, auā ua tuuina la latou faamuamua ia i latou lava. Ua avea foi a latou aganuu aoaoina e faalafi atu ai amioga mataga ua mafaufau i ai. O le ala foi lea o le lapatai malosi a le Aposetolo, aua ne i faaseseina outou e se tasi i upu faatauvaa, aua o le mea lea e oo mai ai le toasā o le Atua i e faalogotata. Ua faasino lea i aoaoga ma le olaga o faiaoga taufaasese, ua lualuagia ai talitonuga o tagata i aoaoga o le Talalelei ia Iesu. Ua faamanatu atu ai e Paulo i Kerisiano o Efeso le taua o le savavali i le malamalama ma le tumau o le ola i le malamalama, faapei ona uluai liliuina ai le Talalelei ia Iesu. O se agasala na le fiafia ai le agelu i le Ekalesia i Efeso, a ua ou le fiafia ia te oe, ona ua e tuua lou uluai alofa. Ua taofia ai le le faatasia ma i latou o e tetee i le malamalama, faapei o galuega a le au Nikolaitai. O se tiakono uluai tiakono e 7 na pau ese ma faiva faatiakono ma faasaga i ona lava ala leaga. Sa ia toe faamanatu atu foi, aua foi tou te amio faatasi ma galuega le aoga a le pouliuli, ae lelei ona outou aumai ia mea i le malamalama. Ia o ese ma e faia amioga le lelei. Ia iloa ona filifili tatau ia i latou e faauo i ai. Afai e mafai ona aumaia i latou ia i le talalelei ia Iesu, ia le maloina o latou olaga ua liliuina i le malamalama i amioga o le pogisa ua ola ai i latou ia. Ia fuaina atu foi fua o le malamalama i o latou olaga, o le agalelei, o le amiotonu ma le faamaoni. O fua o le malamalama e ao i tagata o savavali i le malamalama, na latou amioai, ae le na ona tautala i ai, faapei o faiaoga taufaasese o savavali i le pouliuli. Ia faaali atu le matagofie o Keriso le Alii, e faatoilalo i amioga taufaasese ma aoaoga le moni a Satani, ua ola ai i latou ua le talia le malamalama, a ua ola pea i le pogisa. Ua siitia ai e Paulo le manatu o le perofeta o Isaia, sa fai atu i tagata o Ierusalema, “Ala ia oe e moena, ma e tulai mai i e ua oti, ona faamalamalama mai lea o Keriso ia te oe.” O le valaau a le perofeta mo tagata o Iuta, ia sosolo ese i le toasa ma le faafanoga a le Atua, ma ua faaalia ai le alofa o le Atua i lana tovine. Ua siitia e Paulo lea fuaitau e foliga o se faamanatu i tagata o le Ekalesia le tatau o le mataala, ia le tauaso faaleagaga ma feoti faaleagaga, faapei o e le talitonu ma tetee atu ia Iesu ma le Talalelei. Ua aumaia i tagata uma le ola fou ma le ola atalii. Ua faamatalaina ai Keriso ma lona malamalama o le fetu o le taeao. Ua tuufaafeagai ma le pupula o Lusifelo le agelu na tulia mai le lagi. Oi, ua faapea ona pau mai le lagi o oe le ua pupula, le atalii o le taeao. Ua taia oe i lalo i le eleele, o oe sa faatoilaloina nuu ese, o oe foi sa e faapea ifo i lou loto, ou te alu ae i le lagi, ou te siitia i luga lou nofoalii ia sili fetu a le Atua. E iloa e e ua ola i le malamalama le Atua e alofa ma laveai ia i latou, e oo lava i ituaso faigata. A ua le faapeaina i latou o ola i le pouliuli. O le savavali i le malamalama, o le ola i le finagalo alofa o Iesu, ua faamanatu mai ai i lenei Aso Sa mo tagata uma, e taua le faamaoni i so o se faiva o faaaogaina ai oe. Ia e talai atu ai Iesu ma Lana Talalelei i lau galuega i nisi o lo o ola faatalalei i faiva ma tiute o lo o faia. E tatau foi i so o se ua faaaogaina e le Alii ona faia o le amiotonu a le Alii, tusa lava po o le a le tau. E taua lea tiute i lau galuega, i ou faiva faamatai po o le tagata tautua, i lou taumafai i lau aoga, po o le faia o tiute i totonu o le galuega a le Atua. E fai ai oe ma Tusi Paia e faitau i ai e amio piopio ma fai faaiuga le sao o lo o afaina ai galuega o aiga ma nuu ma le galuega a le Atua. O le pupula atu o le malamalama o Keriso ua e faatuatua i ai e fai ma laveai i agaga o lou aiga, o e o outou faigaluega faatasi, atoa ma sau uo i lau aoga, po o sou uso o lo o i le Ekalesia. Ia e tosinaina i latou e savavali faapei ona e faia. E ao foi ona tatou faataua le agalelei po o le alofa, e le faailoga tagata. O le uluai fua o le malamalama ua faataua i le tusi o lenei Aso Sa, o le agalelei. E te iloa atu ai le Atua i mata o le tagata le tagolima ma i latou ua faitauina pea o e le taualoa i le saofaiga o tagata, i latou ua lilifa pea i ai le galuega faaola a Iesu ina o i ai i le lalolagi ma laveaina. Ua faapea foi ona avea ma faleaoga mo le ausoo o le Alii, atoa ma taitai o le lotu Iutaia i le amio tatau ma le agaga e faavae ai le faia o galuega lelei. O le agalelei e le tusi ai le lima i le isi tagata pe faamasino tagata i o latou tau po o ituaiga po o tulaga i le olaga. E le ufiufi foi i amioga mataga e faia e e ua auaumea faatasi, ae aumaia i le malamalama mea leaga e faia ma le iloa po o le le iloa. O lea ua fai ai oe ma laveai po o se fesoasoani i e o faia ia uiga ma amioga o le pouliuli. O se tasi o fautuaga ua tomua i ai manatu o lenei vaiaso, o le faaaoao i le Atua ma avea ma fanau pele a le Alii. O le faaaoao po o le faataitai i le Atua, ua le avea ai i tatou matua. Peitai, ua fautuaina ai e Paulo Efeso ma tagata o le Ekalesia, ia vaai i le alofa na faia e le Atua ia i tatou, ma tatou faataitai i ai, ona tatou faia lea i le Atua ma lou tuaoi o lena alofa, e faatauaina ai ou nafa i lou aiga. Ma alofa ai e le tamā le tinā, po o le tinā le tamā, ma manatua ai le uluai alofa na faavae ai lo la aiga, ae le fai mea nana ma maanuminumi, po o le ola mulilua. Ua faapea foi ona ola pulea ai alii ma tamaitai, e iloa ona tausi mamalu ma ola fiafia. E iloa atu le Atua i o latou olaga, ae le o le faitaaga. E faaaloalo ma loto maulalo, ae le fia malosi ma ola faamaualuluga. E fiafia e tautala i le filemu ma le loto faamagalo, ae le fia tauimasui pe losilosivale. O amioga faale-Atua ma nafa faa-Iesu e agateleina ae tali i tiga ma faamanuia i ona fili. O le alofa na pai i ooooga o le ola ma le maulalo na pau i ai le faalumaina, ua tatou maua ai le ola ma le ola faamagaloina. Ua aoaoina ai tatou e le Atua i Lona liutino tagata ia Keriso le Alii, e fai ma lui i le ola mulimuli atu o e ua tauave Lona Suafa i le lalolagi, o Kerisiano, faaaoao sa Ia tuuina mai i Lona soifua. O lea foi sa luiina ai e Paulo olaga o tagata o le Ekalesia i Efeso. O le manumanu ua aafia i amioga o le pogisa, ma ua vaoia e Paulo tagata o le Ekalesia ia le oo i ai. Sa ia faailoa atu foi lea manatu i tagata o Kolose. O lenei, ia outou fasiotia outou itutino oi le lalolagi, o le faitaaga, o le amioleaga, ma le matapeapea, o le ifo i tupua lava lea, o mea ia e oo mai ai le toasa o le Atua. Peitai o le manumanu, ua taofia ai le tagata mai le manatu faapito mo na o ia lava. Ua pulunaunau ai le au paia ia faia foai ma le matamau, atoa ma le loto lelei. Ia le fai manuia matua, aua o manuia, o le alofa lea o le Atua i le tagata galue. O si faamalama vaitiiti lea na iloa e o tatou faimatua i le tuanai, na asaina le uluai taimi o le suluia o Samoa e ave malolosi o le Talalelei ia Iesu. Sa faia ai foai e tautua ai le galuega, ma agalelei ai i le aufaigaluega a le Atua ma o latou aiga i so o se nuu. Peitai, O nisi o ia meaalofa ua toe faaoa e tupulaga mulimuli mai o aiga ina ua manatu e ao ona tauia. O nisi foi ua manatu e tatau ona toe tuuina mai ia meatotino ua lava foi le aoga na fai ai ia foai ma tautua. O se faamanatu mai le mataupu o lenei Aso Sa, e uma oa o le lalolagi, e oo mai ma gasolo atu tupulaga, e le lanu pe gafataulimaina e se tagata i ni mea na te maua, ona tali i le alofa o le Atua limalelei mo i tatou. A o manuia faaauauina na o tatou aiga, na to mai i le tofa ma le moe faaalualumamao a matua ua taooto mai i atutia. O le taulaga na to mai i le measili sa o latou maua, e tali atu ai i le alofa o le Atua ia i latou. A o le meaalofa e tali atu ai i le meaalofa sili mai le Atua mo le lalolagi, o le faaolataga. A o tatou i ai i lenei vaiaso e 3 o le faamanatuina o le Ativeni, se a se meaalofa sili ta te avatu mo le Alii, le pepe o le Kerisimasi o lenei tausaga? Ua faamanatu mai ai e Paulo mo le Ekalesia le tatau o lo tatou savavali i le malamalama o Keriso, ia olaina le soifua faa-Keriso ma talai atu i manatu ma galuega lelei le faaolataga, ina ia laveaina ai se agaga a o se ola o tumau pea i le pogisa. Talai atu Iesu na tuuina atoa mai lona soifua, ia laveaina le tagata agasala sa puapuaga ona o i tatou, na ia tatou maua le ola. O puapuaga na tau atu i le faaeaina o le toetu, ua faatoilaloina ai le oti, ua tatou maua ai le ola faavavau. Auā sa outou pouliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii, ina savavali ia pei o e ua malamalama. Ola i le malamalama. Tatou tapuai i le Atua i le pese e 406. 406 le pese. Ia o le tatalo faamanuia. Ia sulu mai lou malamalama ma faamalamalama i o matou ala o lenei foi vaiaso sa. Ia avea ma malamalama fou e faailoa atu ai lau talalelei, ne i laveaiina ou tagata ma viia lou suafa i galuega alofa matou te faatinoina o lenei vaiaso. Ia tumau ai pea mo i matou ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi, lou alofa faavavau le Atua lo matou Tama. Ia laveaiina ou tagata i le alofa laveai o Iesu Keriso, o lo matou Alii Faaola, mafuta mai mo i matou Agaga Paia e, ia taitaiina ai o matou ola atoa ma galuega uma, e faavavau, e faavavau lava. Amene.